Pessoal, tão a mentir, tão a mentir, pessoal. Ya, alguns influencer está a mentir, pessoal. Abram olho, ninguém ganha dinheiro no mundo fácil. Dinheiro fácil não existe. Diz para a família deles ir jogar o jogo também. Ya. É aqueles influencers que estão a divulgar o jogo, alguns deles. Ya. Ah, vou foram alugar casa. Ah, já comprei a casa. Foi alugar o carro. Ah, já comprei mais um carro. Obrigado, Ismael. Só mentira. Pessoal, não cai nessa truque, pessoal. Ya. É patrão que está lá no Dubai, que está tamanho, está dinheiro, pensa que está mostra, pensa que está assim, ó. O patrão está no Dubai, está a mandar dar dinheiro para eles, alugar a casa, isso mais aqui. Ya, não cai nessa truque, pessoal. Pessoal, dinheiro não, fácil não existe. Diz para ele, falar para a família deles, jogar para ganhar dinheiro também, ya. Diz para a família deles, irmão deles, mãe deles, pai deles, para jogar também, ya. Fica esperto, pessoal. Não, não, não tem dinheiro fácil no mundo. Salve, família, que Lesmar Funga MC, Pica dos Pica. Antes de começar o vídeo, família, inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir atenção no YouTube, família. Cima você Pica dos Pica, nunca te decepciona, sempre traz conteúdo bizarro para nós, não sabe qual é, Pica dos Pica, sem fazer um breve vídeo para nós. Hoje não se fala sobre um vídeo tranca fulha, onde que se fala sobre casino e casino será que jovem por na Portugal. Tem tive relatos de pessoas que perdem muito dinheiro e, mano, é complicado, sabe? O meu trabalho é cansado, te levanta 5 horas de manhã e te chega a casa 5 horas de manhã ou de tarde, ou te chega a casa 10 horas, 11 horas. Se não você trabalho ali é rotativo, cada pessoa tem seus horários. Então, imagina, você ganha 900 euros, 1000 euros, 1200 euros, você vem 300 euros, você vem pôr no casino, você perde tudo. É seu dinheiro, você tem. Se não você dinheiro que você te chega e problema ainda é mais teu. Se não você sabe, e ali nada é que é fácil, nada é que é dado, tudo tem um quê, tudo tem um porquê, tudo ação tem uma reação. Você não sei se está passa, então o rapaz aluga carro de luxo para uma hora, para 2 horas, para um dia, está ostenta, está mostrar um estilo de vida que às vezes eles nem as que temos, entende? Está tenta desperta um algo na boa, está vender um produto para bobar consumir, para bobar desgraça. Se você vive no mundo, a maioria de partes dos ricos milionários fica desgraçado para morrer casino e para morrer outros tipos de substâncias ilícitas. Então, o que você deve falar, o casino ele é tipo um drugs mesmo, ele está visual. Ninguém tenta jogar no casino, já perde dinheiro, bota 8, boi, primeiro põe 30, ainda um desperto, não perde tudo. Então depois mais 30, recupera, fica 50. De 50 naquele ganância, na ganância, na ganância, não perde tudo. Vai dar para 8 euros, não tá perde. Dá para 2 euros, não tá ganha. Não tipo, quem ligou mais inteligente que boa, a outra para esperto na rede social, igual, mas quem ligou, ganhou. Então, fala com a trompa, eu assim, não passa, rapaz, tá ganhando dinheiro, rapaz apresenta Porsche, rapaz apresenta Benz, ya, que aquele ilusão, bota, entende? Tanto que uma uma cena ali que até funciona assim, não começa a estrutura que ele pôs ali, não sabe, mas rapaz tá ganhando dinheiro com afiliação. Imagina agora se ele foi um afiliado de uma marca ou de um produto, nós temos um contrato que é para pagar por mês ou é para pagar por pessoas que entram. Imagina agora se você é afiliado de um casino de aposta, então você manda 12 mil alguém para aquele casino, ok? Então aquele casino está fazendo, está pagando 50, 50 euros para cada alguém que cadrasta deposita um valor naquela plataforma. Hoje a canto que eu vi que eu canto que eu ganho. Você entende uma coisa? É aquilo que acontece no Brasil, é aquilo que acontece na Portugal, é aquilo que acontece em vários países da União Europeia, isso acontece em vários. Quem é esperto está conseguindo ter proveito riba de outros. E, mano, imagina, a botar uma receita, você fala com as famílias, você mostra para a família maneira de ficar rico, as famílias nunca, nunca fica rico com casino, os irmãos nunca ficam rico com casinos, os amigos, aqueles que é influencer, que tem um nome na rede social, que fica rico com casino. Moro que você acha, você tem irmão que está trabalha, você tem irmã que está trabalha, você tem todos os primos que está trabalha. Se você tem uma receita que está fazendo alguém ficar rico, ganha 100, 50, 100 euros por dia, você está fazendo os amigos, você o círculo, larga trabalho, você está fazendo pessoas que nem de que de círculo ganha, ganha liberdade. Mano, que ele se vendeu um. Es ta bende un propaganda iluzória. Es ta bende un propaganda fake. Es ta bende un kuza ki el é sô el ki sta benefisia, bo sta ser prejudikadu. Oji na na mundu, pode ten un loja ten un logu feiu. Un loja ten un logu feiu. Bu ta pasa na el ki ten logu feiu, ta bende bon produtu. Bu ta ba bu kaminhu, ki ta bende mesmu, bu ta ba bu kaminhu, bu ta kontra un loja bunitu ki ten un logu bunitu, ki ta bende mesmu produtu ku kel ki ten logu feiu. Bu ta bai na kel ki logu feiu, di kel di logu, kel logu bunitu ten produtu más ka bali i más karu di kel ki ten logu feiu. Bu ta bai sô pamodi el é bunitu, el ten kel logu bunitu. Bu ka ta bai pa kel ki ten logu feiu ki ten bon kontiúdu. Bu ta ntende kuza, right? Pesoas ta bai más pa aparênsia. Kantu pesoas odja rapás ta ostenta dinheru na redi sosial, ta ostenta karu, ta ostenta viajens luxozu, ta faze vídiu ku Porsche, Dubai, nton pesoas kaba pa iludi, kaba pa ingaja. Bu ta ntende kuza? Nton, la ki pesoas kaba pa iludi, bu ta ntende kuza? I é kel-la ki sta kada vês más konplikadu na nos sosiadadi. Imajina, pesoas ta kridita na un iluzon ki ka izisti i ses família ka ta djuda, ses pai ka ta djuda, ses irmon ka ta djuda. Nton, abo es sa ta oferese-u un produtu pa ba distrui-u bu lar, má el é ka sa oferese kel produtu na se família pa distrui se família. Kazinu é un jogu di azar. Nton, nu gosta di pesoas ki perde bué di dinheru memu, mano. Ba ta ntende un kuza? Mano, bu sta ser uzadu komu un bode expiatóriu, mano. Rapaz ta fika riku, abo sta ser prejudikadu. Ami N kre pa rapaz ben, pa es mostra-m un kónta ki é ka visuadu, pa es entra na un kónta novu. Se ka kónta ki plataforma ta da-s. Ba ta ntende un kuza? Ben ku un kónta novu, N oió ta djuga, N oió kantu ki bu sta ta lukra, pa N fla, ok, nu kria plataforma di zeru, sen nada, bu pode ben ku intelijénsia artifisial, bu ganha. Mi N entra na intelijénsia artifisial na tipu na no koisa, na telegram, kuazi nada bu ka ta ganha, mano. So perde ki bu ta perde, tudu kel ki N poi N perde, tudu kel valor altu ki N poi N ta perde, kel valor baxu ki N poi N ta ganha. Ba ta ntende kuza? Kel é un enganamentu, mano. Ka bu dexa bu ser enganadu pa kel sena la, mano. Ba ta ntende kuza? Nton, é konplikadu, mano. Ba ta ntende kuza? É kel-la ki nu ten ki presta atenson, ka nu dexa es ingana-nu pa un lifestyle di rapás ki nen ka izisti, ki kara ki otu nen ka ten. Ba ta ntende kuza? E fa vive na elikópteru, e fa vive na karon, pa sô un iluzon. Mas ten manu ki ta ganha txeu dinheru ku kazinu? Ten. Si N fla-u ma ka ten, N sta ta konta-u mintira. Ten. Ma bo, imerjenti, bu sta ba perde bu dinheru, brother. Bu ta ntende un kuza? Rapaz di influencer, ka bu konpara un influencer ki ta pagadu pa divulga un produtu, ba ta ntende un kuza? Es sa ta oferese-u, es ta inpulsiona-u pa konsumi kel produtu. Ba ta ntende un kuza? Abo sa konsumi kel produtu, bu sta ba perde bu dinheru, nha brother. Bu sta ba perde bu dinheru di mes. Dinheru ki é pa kunpra un sapatu, pa saiba ku un dama, bu sta ba gasta na kazinu, bu sta ta ba da ken ki ya tene más di ki bo. Ba ta ntende kuza? Kela ki é lójika, mano. Pega vizon, pega kabésa, larga kazinu di la. Dinheru fásil ka izisti. Pamodi ses mai sta trabadja, pamodi ki ses pai sta ta trabadja, pamodi ki es sta ta fika riku? Pamodi su es ki sta ta divulga. Abo ki é un alienadu, bu ta kontinua ta ser más un alienadu. Tranka fulha dja ben dau se papu rial, pika dus pika dja ben dau di nou. Toma kuidadu, tudu ki é sinplis é konplikadu.